Финляндийы хицауады уӕнгтӕ курдиат балӕвӕрдтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты фӕсарӕйнаг бастдзинӕдты хайадмӕ, цӕмӕй сын баххуыс кӕной Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Толдзгуынмӕ ввахс немыцӕгтӕ цы бынӕттон цӕрджытӕ амардтой, уыдоны стӕгдартӕ ссарын ӕмӕ сын сӕ нӕмттӕ сбӕрӕг кӕнын. Немыцаг дивизийы уӕд службӕ кодтой финаг хӕстонтӕ дӕр. Уыдон немыцӕгтимӕ 35 декабры 1942 азы амардтой авд бынӕттон цӕрӕджы. Хъӕуы цӕрджытыл йӕ къух чи систа, уыдоны хсӕн уыдысты финаг хӕстонтӕ дӕр. Финляндийы минӕвӕрттӕ уый тыххӕй базыдтой немыцаг салдаттӕй, Толдзгуыны чи уыд, уыдоны мысинӕгтӕ бакӕсгӕйӕ. Историон факультетӕй Толдзгуынмӕ арвыстой иртасджыты къорд. Уыдон бынат сбӕрӕг кодтой, хъуыддаг ӕцӕгӕйдӕр афтӕ кӕй уыд, уый. Радзырдта сын ӕй, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цаутӕ йӕхиуыл чи бавзӕрста, ахӕм бынӕттон цӕрӕг Хӕмыцаты Хадзырет. Хадзырет у Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран, Толдзгуыны кадджындӕр хистӕртӕй иу. Ечи рӕстӕг гаджира ходӕг адтӕй тугъди. Ма чи гъуди кӕнуй, уой гъуди кӕнуй, гъӕуккӕгтӕ ин чи радзурдтонцӕ, синхӕгтӕ ин, хеуӕнттӕ ин чи радзурдтонцӕ, уой. Берӕ хабӕрттӕ нин фӕккодта тугъди рӕстӕги туххӕй. Ма нин е байамудта, уомӕрдӕмӕ цуда, ма нин е байамудта, кӕми, кӕми сӕ ингӕн. Ма си адтӕй астӕс салдати нигӕд. Минкъий идарддӕр ку рацуайдта, си адтӕй чирт сӕ командири чирт. Ке ссирдтан, кӕд чирттӕ ссирдта, уоми чи ӕстӕгутӕ байзадӕй, уони хеуӕнттӕн сӕ бон уодзӕй сӕхе сӕхе гъӕутӕмӕ фӕлласун, сӕхе горӕттӕмӕ фӕлласун ма сӕ уоми банигӕнун. Дыууынӕм ӕнусы сӕйрагдӕр цаутӕй иу Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст куы фӕцис, уӕдӕй нырмӕ рацыд 74 азы. Мингай советон салдаты радтой сӕ цард райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд, цӕмӕй знаг саст ӕрцӕуа. Абоны фӕлтӕртӕй дӕр рох не сты се дзард фыдӕлты нӕмттӕ. Толдзгуыны кӕй фехстой, уыдоны нӕмттӕ сӕрмагонд къорд сбӕрӕг кодта Цыколайы. Уыцы авд адӕймаджы бӕрӕггонд ӕрцыдысты, фӕлӕ ма бынӕттон цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыцы рӕстӕг Толдзгуыны ныгӕд ӕрцыд 18 фашисты. Се хсӕн финаг нацийы минӕвӕрттӕ дӕр. Историон факультеты минӕвӕрттӕ цы куыст бакодтой, уый хатдзӕгтӕ арвыстой Финляндимӕ. Информация Информаци сӕ хъуыд алывӕрсыг. Канд немыцӕгты оккупацийы рӕстӕг нӕ, фӕлӕ Кавказы тыххӕй тох куы бацайдагъ, уый дӕр. Сӕрмагондӕй сӕ фӕндыд Толдзгуны 35 декабры 1845 азы цы цаутӕ ӕрцыд, уый тыххӕй. Бынӕттон цӕрджытӕй кӕй амардтой, уыдоны тыххӕй сӕ хъуыд информаци. Кӕд бирӕ рӕстӕг рацыд ӕмӕ хӕслӕвӕрд сӕ ӕнцонтӕй нӕ уыд, уӕддӕр нӕ бон цы уыд, уый сарӕзтам. Зӕгъын ма мӕ фӕнды уый, ӕмӕ Кавказы фӕдыл тохы цауты тыххӕй абоны онг хорз нӕ зонӕм. Уымӕн ӕвдисӕн нӕ къорд Толдзгуны фыццаг кӕй уыд, уыцы цауты тыххӕй материал чи ӕрӕмбырд кодта, уый загътой бынӕттон цӕрджытӕ дӕр.